Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 12 hari bulan 12. Begulai enggau aku Bumawin kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Lima kandang endur di Sarawak nyengkaum Gedong diangkat nyadi pelilih menua kena 28 hari bulan 10 tu kemari. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg maksud ke jaku tu lebuh bejadi pengawalnya madah empat kandang endur ke bukai ianya Siburan di bagi menua Serian, Sebuyau di bagi menua Samarahan serta Lingga enggau Pantu di bagi menua Sri Aman. Gedong ti diangkat nyadi pelilih menua dekat disikap ngau mayuh bengkai infrastruktur pentadbiran ti udah dilanggur ngau silik dudi hari ila. Gedong dekat nyadi bandar satelit ke alai kandang genturung serta rumah panjai ke semak dekat ngasai ke pemansang bak pengawal bertanam bertupi moden. Integrated Regional Samarahan Development Agency IRSDA dekat nyadi upis ti merambu ngau ngemansang ke pelilih menuanya di Samarahan. Genang perkara bukai, Bandaraya Kuching nyadi Bandaraya Keterubah di Malaysia ditetapkan nyadi Bandar Gastronomi Ari Gerempung Pelajar Main Asal ngau Saintifik Gerempung Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO. Nyak siti pengawak dikenal netap ke menua tu ngembuan mayuh macam bangsa pemakai asal. Lalu jam ke tu bisi 48 buah bandar gastronomi di serata dunia. Dikenal nyapai serta ngemujurkan pengawalnya Palan Nyemerai Majlis Perbandaran Kuching Selatan MBKS digagak nyadi Taman Tema Air Keluarga ngau Palan Projek Kreatif Bandar Gastronomi UNESCO. Pengawalnya dipenyadi ke Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg serta diguluk Menteri Dagang Temuai Arat Ngau Main Asal Datuk Sri Nancy Shukri. Kepala Menteri ngarap ke projek pemansang baru Palan Nyemerai MBKS-nya dekat ngemansang ke agi industri barang pemakai ngau dagang temuai di benua tu setipak ngau pengawak ti dekat nyadi ke Bandaraya Kuching nyadi palan ti ditapat ke bala temuai. Tengujung ke dekat mungkor pengawak orang ti landik nyumai, dagang orang bumai berkebun mensia mayuh, kelimpah hari temuai hari menua tu ngau megak menua luar. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari megamadah ke Perintah Menua Sarawak ngenak Sub Upis Menteri Dagang Temuai Art Ngau Main Asal merambu mayuh bengkah pengawak dikenang ngangkat ke pemanah infrastruktur dagang temuai di Sarawak lebuh datai bak tahun 2030. Dua gi bandar baru satelit dekat nyungka ekonomi ngau pemansang Basita Kaunsil Negeri Senadin. Langgur pengawak ke tempoh 5 tahun ti dekat datainya dekat nyerangkum projek ngagak stesen bas Besai Miri ngau Vista Perdana. Projek ngagak stesen bas Besai Miri ke ngena ungkus 23 juta ringgit ti diadang tembuk ba tahun 2024 diadang uliah ngemansang ke agi sektor ekonomi. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Dato' Sri Lee Kim Shin madah, tu berindia hari pengawak nambah ngagai empat lagi bandar satelit ke undang udah bisi. Tu nyengkaum Desa Senadin, Tudan, Permai Jaya engau Murs Jaya ti udah berubah nyadi palan dagang, pelajar, industri engau rumah ke boleh dibeli. Lepas 25 tahun ni kita boleh melihat pembangunan yang berterusan tiap-tiap tahun. Ya. Pembangunan di sini telah dilaksanakan dengan begitu cepatnya dan hingga hari ini sudah terdapat 4 buah boleh dikatakan bandar satelit. Misalnya di Desa Senadin, di Tudan, di Permai Jaya dan juga di Moh Jaya. Projek pemansang di Pejalai dikenal nyaga pengelantang orang di Senadin ngau megak seluruh Miri. Ngemua rumah ti menyana megak sebagi hari batang perkara ti dekat di Kemerat, laban mayuh orang belelang ke negeri serta diau di Miri, ngujung ketuk bulih nyungkung tagak zero setinggan lebuh datai bak tahun 2025. Projek miat menuah pesisir ke mungkur mayuh bengkah palan rekreasi, bak kandang perumahan megak diserurik kena merangsang mensia mayuh ngemeran penghidup ti berpengai. Ya, projek ini yang baru siap hari tahun ini ialah ini gelanggang bola keranjang di sini dan pada tahun akan datang ya, kita akan tambah lagi projek di sini iaitu satu jogging track ya, dan lain-lain kemudahan lah. Projek ngaga rumah ke ulih ditangkup ba Vista Perdana enggau Tudan The Saras mega ulih mantu orang ti bedau bisi rumah ti menyana alai diau. Kandang Senadin diwan lebih 200,000 iku orang. Okey, bagi pandangan kami yang untuk masa tu di mana pembangunan yang dibuat kini nya dapat membantu untuk membangunkan ekonomi lah. Salah satunya kami punya restoran sendiri dengan pembangunan yang ada kini tu nya membantu untuk kami meningkatkan ekonomi lah. Especially untuk kita tidak perlu lagi pergi jauh, pergi ke bandar sana, kita just dekat-dekat dengan rumah. Dan saya rasa mungkin memberi banyak peluang pekerjaan kepada penduduk setempat juga lah. It's good, it's good. Now they can more masuk sini area kan and ekonomi tambah lah macam ini saja. Okay. Berbangunnya naga 92% kanandur kena bungkur line internet 4G di Sarawak lebuh datai bak penggal ketiga tahun Siti Tuila, endang amat serta uliah dijapai. Pihak Kementeri Penyambung Multimedia Malaysia Tan Sri Annuar Musa kediatu benuang uluk program Jelajah Komunikasi Strategik ke Sarawak. Tan Sri Annuar nyemetak bendar madah ke perkaranya ukai jaku pihak aja dikena narit ati bala pengundi ba PRU Dun Sarawak ke-12 ti dekat datai laban tuju pengawat tu ianya kena ngangkat ke pemanah infrastruktur di Sarawak kenyau hari subak sebedau hari bulan ngatur pengawak berpilih diletak. Tan Sri Annuar Mansud ke jaku tu baum pengarang berita udah tik singgah ba bilik operasi PRN 12 Sarawak bernama di Kuching. Ia madah tagak ke diletaknya endang belalau ke projek pemansang ti udah dipejalai sebedau tu. Ba tahun 2020, seminat 72% kanang dur di Sarawak kena bungkur line internet 4G. Tang udah program jendela dipejalai ke ba tahun Siti tu kemari, penyampaunya nambah ngagai 83%. Tu retia dalam kandang setahun 10% pemujur dijapai ke alai ujung tahun Siti tu ila dekat manggai 83% serta ulih nyapai 92%. Buka baru Pasar Tani ujung minggu di Limbang, meri empas ke manah ngagai orang dagang di pelilih menuanya. Tebal lagi orang dagang ke ditanya pengarang berita, nyukung pengawaknya dikena nerus ke penghidup sida. Pengawat ti muka baru Pasar Tani nya mega endang nitih ke prosedur operasi standard SOP sekali ba orang dagang atau ke orang ti datai ngagai palannya. Beberapa bulan kami sudah terputus untuk berniaga, jadi apabila telah dikeluarkan notis untuk kami berniaga semula, syukur Alhamdulillah kerana sekurang-kurangnya boleh menampung perbelanjaan pendapatan kami lah sebagai peniaga. Saya bersyukurlah buka tamu pasar tani ini kan. Inilah mata pencarian kami untuk peniaga. Dan terima kasihlah pada kerjaan yang memberi kami peluang untuk meniaga untuk pasar tani. Terima kasih kepada Majlis Daerah kerana membenarkan kami berniaga di sini di Pasar Tani Limbang dengan pematuhan SOP yang bagus, yang baik. Lepas tu bersyukurlah dapat berniaga di sini. Sebengkah Expo Kerjaya diatur di Miri dikena mantu mayu hagi orang tinapi penanggul belanja ketegal diketu ke Ari Gawak Lebuah Menua betapi ngau pengekai COVID-19. Expo tu diatur Lembaga Penggalakan Minyak Sawit Sarawak Berhad MPOB. Exponya dipenyadi ke Pengari Gabungan Parti Sarawak GPS Sitak Dun N73 Piasau Datuk Sebastian Ting Chiu Yu. Pengawalnya dipejalai ke ngenak saup kompeni-kompeni kebun berdandang besar endang dikena mantu ngelempung ke tatiang penghidup orang di Menua tu ke alai mayuh pengawak puang disedia ke ngagai sidak tu. Berbangunnya Kepala Pemesar Eksekutif Kumpulan SOPB Paul Wong Hee Kwong madah tajak 2 tahun ke udah lalu rega sawit bisik susut tang dia tu reganya nikik baru. Nyalai sidak berguna ke mayuh hagi pengerja pengawak ari Menua Tumpu gawak bak sektor tu. Prosedur operasi standard SOP dipejalai ke Ngau Terit ngagai semua pengari ke bekimpin bas pemanjai PRU Dun Sarawak ke-12 diatur. Ba kandang menua pesisir tingembuan line internet ti endak tentu menyana, kimpin betungak ngau bala mayuh semina dikemendar ke digulu endak mayuh orang. Kaban Parlimen Sibuti, Lokanisman Awang Sauni Madah, tajak timpuh berkimpin berasai lama, tam perkara ke berguna benar, ianya seruran nitiah ke SOP dikena nagang pengekai COVID-19. Penyampau bala pengari ngatur kimpin megak seminat 5 nyentuk ke 8 ikut aja. Sida megak dikemendar berkimpin ngena ruai rumah panjai tam patut nitiah ke SOP ke udah diletak. Ia maksud ke jaku tu lebuh ti berjadi program sepakat at komuniti Tikas Pelilih Miri di Rumah Brorita, Lambir, Miri. Sitat Dun N71 berkenu ngau Dun N72 Lambir pengawak berkimpin di pejalai enggau lancar. Mensia mayuh bak kanan durnya megak dipinta seruran berjimat serta nitiah ke SOP lebuh nerima raban orang ke datai berkimpin. Pengawal lumba ngemain uliah dikenang ngempung rakyat. Nya alai pemansang lumba ngemain megak berguna benar ngagai tiap bengkah menggeri tau ke menua. Tu nyengkaum Sarawak udah upis lumba ngemain Sarawak SSC dekat ngada ke atlet tikas antarabangsa ianya naga 8 Olimpian lebuh datai bak tahun 2030 hila. Pengurus Unit Pemansang Lumba Ngemain SSC Ahmad Rozli Hashim Madah, Tegalnya sidak dekat numpu ngagai tiga peringkat program pemansang Lumba Ngemain. Pertama sekali ialah program Akaumbi di mana inilah di sinilah kita mencari bakat-bakat baru yang ada di seluruh Sarawak yang boleh diketengahkan dalam masa seawal umur peringkat 5 tahun kita dah mula usahakan cari untuk mencari pengganti-pengganti. Apabila kita masuk di peringkat Akaumbi dan peringkat yang berikutnya ialah peringkat elit remaja. Elit remaja ini di mana kita akan asuh dan kita akan latih untuk menyertai Sukan Malaysia sebagai pengukur yang pertama. Dan peranan Majlis Sukan Negeri Sarawak akan bersama untuk memastikan bahawa atlet-atlet ini menyerlah di Sukan Malaysia ataupun Sukma. Tiga program elit senior tu ianya atlet ke berumur 21 tahun ke atas TBC menang dekat di Anjung Belatih ngagai menua luar. Genang Sukan Elektronik Presiden Gerempung E-Sukan Sarawak Afiq Fadli Anarawi Madah, mayu bengkah pekit udah diatur kelebih lagi lebuh timpuh atur minah bertagang di Pejalai. Jadi dari sini kita melihat bakat-bakat yang ada di negeri Sarawak ini adalah setanding dengan negeri-negeri lain, setanding dengan peringkat antarabangsa. Dan selain daripada itu juga kita pernah menghantar pemain kita di Thailand, kita pernah menghantar pemain kita untuk bermain secara online bersama pemain di Brunei, di Kalimantan Indonesia dan sebagainya. Jadi program-program pendedahan seperti inilah yang akan memberi impak yang positif terhadap pembangunan sukan elektronik itu sendiri terhadap pemain-pemain. Sedua yang Mansur Kejakutu bab program Randau di TV1. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu terus nitiah ke SOP ti udah diletak. Jadi ngotok aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.